Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua, kita kembali lagi di channel Silent Verse Studio. Coba jujur, malam ini siapa di antara kalian yang masih pura-pura kuat, padahal hatinya retak pelan-pelan? Yang masih senyum di depan orang, tapi diam-diam ngobrol sama sepi? Yang bilang, aku baik-baik saja, padahal setiap lagu terasa seperti luka lama dibuka lagi. Kalau kamu lagi galau, kalau kamu baru putus cinta, atau sedang belajar ikhlas meski belum sanggup benar-benar melepas, tenang, kamu lihat sendirian di sini. Karena di channel ini, kita nggak pura-pura kuat, kita jujur sama rasa. Tarik nafas, duduk yang tenang, biarkan kata-kata ini menemani hatimu yang lelah. Aku mengalah pertama kali bukan karena aku kuat, tapi karena aku takut kehilanganmu. Saat itu kamu bilang kamu lelah. Bukan lelah bekerja, bukan lelah menjalani hari, tapi lelah menjadi kita. Aku masih ingat caramu menghela napas panjang sebelum berkata, "Aku cuma butuh kamu ngerti." Dan entah sejak kapan, kata mengerti berarti aku harus diam, harus mengalah, harus menyingkirkan perasaanku sendiri. Aku bilang tidak apa-apa, padahal dadaku terasa seperti diremas pelan-pelan. Sejak hari itu, aku mulai belajar menjadi versi diriku yang tidak banyak bertanya, tidak banyak berharap, tidak banyak mengeluh. Aku menurunkan ekspektasiku sendiri demi menjaga senyummu tetap ada. Awalnya aku pikir ini hanya fase. Aku yakin, selama aku bertahan, kamu akan kembali seperti dulu. Kembali menggenggam tanganku dengan hangat. Kembali menatapku seolah aku adalah rumah. Tapi hari-hari berlalu, dan yang kembali hanyalah sepi. Kamu tetap ada secara fisik, tapi jiwamu seperti memilih tinggal di tempat lain. Aku masih menunggumu pulang dengan cerita, sementara kamu pulang dengan lelah dan diam. Aku masih menyusun kata agar obrolan kami hidup, sementara kamu menjawab seperlunya. Aku mengalah lagi. Aku bilang mungkin dia memang capek. Aku mengalah lagi. Aku bilang mungkin aku terlalu sensitif. Aku mengalah lagi, sampai aku lupa bagaimana caranya marah. Malam-malamku berubah jadi waktu paling sunyi. Bukan karena aku sendirian, tapi karena aku ditemani oleh orang yang tidak lagi benar-benar bersamaku. Aku sering menatap langit-langit kamar sambil bertanya pada diri sendiri, apa aku kurang? Apa aku tidak lagi cukup? Tapi aku tak pernah berani menanyakan itu padamu. Karena aku takut jawabannya akan menghancurkanku. Aku memilih mengalah, karena mengalah terasa lebih aman daripada kehilangan. Kamu mulai sering membandingkan, tanpa sadar, tanpa niat mungkin. Tapi setiap perbandingan itu seperti pisau kecil yang ditancapkan perlahan ke hatiku. Kamu harusnya bisa kayak dia. Kamu dulu nggak gini. Kamu berubah. Padahal yang berubah adalah aku yang terlalu sering mengalah. Aku berubah menjadi seseorang yang selalu mengalahkan dirinya sendiri. Aku menertawakan leluconmu meski hatiku kosong. Aku menemanimu meski pikiranku hancur. Aku mendengarkan ceritamu tentang dunia yang tidak lagi memasukkan namaku. Dan saat kamu bahagia, aku merasa harus ikut bahagia. Karena bukankah cinta itu tentang pengorbanan? Tapi tidak ada yang bilang bahwa pengorbanan yang terlalu lama akan berubah menjadi penghancuran diri. Aku mulai kelelahan, bukan lelah fisik, tapi lelah berpura-pura kuat. Ada hari di mana aku ingin kamu bertanya, kenapa kamu kelihatan sedih? Tapi pertanyaan itu tak pernah datang. Kamu terlalu sibuk dengan duniamu, sementara aku sibuk bertahan di dunia yang kamu tinggalkan. Aku mengalah lagi saat kamu lupa hari penting bagiku. Aku bilang gak apa-apa. Padahal aku menangis sendirian di kamar mandi. Aku mengalah lagi saat kamu memilih pergi tanpa mengajakku. Aku bilang, nikmatin aja. Padahal aku merasa ditinggalkan. Aku mengalah lagi saat kamu mulai menjaga jarak. Aku bilang mungkin aku berlebihan. Padahal aku hanya ingin dicintai. Aku mulai hancur perlahan. Tapi kamu tidak pernah melihatnya. Atau mungkin kamu melihat, tapi memilih tidak peduli. Yang paling menyakitkan adalah, aku masih mencintaimu dengan sisa-sisa diriku yang retak.
Aku pernah berdiri di depan cermin dan bertanya, "Sejak kapan kamu sesepi ini?" Wajahku terlihat sama, tapi mataku tidak lagi hidup. Aku kehilangan diriku sendiri demi menjaga seseorang yang bahkan tidak sadar aku sedang tenggelam. Suatu malam, aku akhirnya memberanikan diri bicara. Suaraku gemetar, kata-kataku berantakan. Aku bilang aku lelah. Aku bilang aku merasa sendirian. Aku bilang aku terluka. Kamu terdiam lama, lalu berkata, "Aku nggak minta kamu sejauh ini." Kalimat itu menghantamku lebih keras dari teriakan. Ternyata, semua pengorbananku tidak pernah kamu minta. Dan entah kenapa itu justru lebih menyakitkan. Aku mengalah bukan karena kamu memintanya, tapi karena aku terlalu mencintaimu. Dan di sanalah aku sadar, aku tidak hanya menghilangkanmu perlahan, aku juga menghilangkan diriku sepenuhnya. Aku mulai bertanya, jika aku terus mengalah, apa yang tersisa dariku? Jawabannya membuatku takut. Malam itu aku menangis lama. Bukan karena takut kamu pergi, tapi karena aku sadar, aku sudah pergi terlalu jauh dari diriku sendiri. Aku mencintaimu, tapi aku tidak lagi mengenali diriku. Dan untuk pertama kalinya, aku mengerti satu hal yang menyakitkan. Mengalah demi kebahagiaan orang lain tidak akan pernah menjadi cinta, jika aku harus hancur sendirian. Aku masih mencintaimu, tapi kali ini, aku mulai bertanya apakah aku pantas dicintai tanpa harus menghilangkan diriku sendiri. Dan malam itu, di antara air mata dan kelelahan, aku berjanji pada diriku. Jika mencintaimu berarti aku harus terus hancur, maka yang harus aku lepaskan bukan kamu, tapi versiku yang terlalu sering mengalah. Dan keputusan itu tidak datang dengan keberanian, melainkan dengan rasa takut yang luar biasa. Aku tidak langsung pergi. Aku tidak tiba-tiba kuat. Aku hanya mulai berhenti menyalahkan diriku sendiri. Hari-hari setelahnya terasa aneh. Aku masih bangun di jam yang sama. Masih melihat namamu di layar ponsel. Tapi ada sesuatu yang berubah pelan-pelan di dalam dadaku. Aku mulai bertanya, kenapa aku harus selalu yang mengerti? Kenapa lukaku selalu harus menunggu giliran? Untuk pertama kalinya, aku membiarkan diriku lelah tanpa merasa bersalah. Aku mulai bicara, dan kamu mulai terlihat tidak nyaman. Ternyata, kamu terbiasa dengan aku yang diam, dengan aku yang selalu bilang iya, dengan aku yang menelan perasaan sendiri. Saat aku mulai jujur, kamu bilang aku berubah. Aku tersenyum pahit, karena akhirnya aku tahu, yang kamu rindukan bukan aku, tapi versiku yang bisa kamu abaikan. Aku mulai menarik diri, bukan untuk menghukummu, tapi untuk menyelamatkan sisa diriku. Dan disitulah kamu panik. Kamu mulai bertanya, kenapa sekarang kamu jadi dingin? Kenapa kamu gak kayak dulu? Aku tidak menjawab, karena lelah menjelaskan rasa sakit pada orang yang tidak pernah benar-benar mendengarkannya. Kamu mulai berusaha kembali, memberi perhatian yang dulu aku minta, mengucapkan kata-kata yang terlambat. Dan anehnya, hatiku tidak lagi bergetar seperti dulu. Bukan karena aku tidak mencintaimu, tapi karena aku terlalu lama mencintaimu sendirian. Ada malam di mana kamu menggenggam tanganku lagi, dan aku sadar, aku tidak merasakan rumah di sana. Aku menangis setelahnya, bukan karena sedih, tapi karena akhirnya aku mengerti. Cinta yang datang setelah aku hampir pergi, bukanlah cinta. Itu hanya ketakutan kehilangan kenyamanan. Aku mulai memilih diriku, dan itu adalah hal paling sulit yang pernah kulakukan. Setiap langkah menjauh terasa seperti mengkhianati perasaanku sendiri. Tapi setiap kali aku bertahan, aku ingat bagaimana aku dulu hancur tanpa kamu sadari. Aku tidak membencimu. Aku hanya berhenti menyakiti diriku demi kamu. Dan saat aku benar-benar pergi, kamu menangis. Ironisnya itu pertama kalinya kamu melihat lukaku. Saat aku sudah tidak bisa lagi tinggal. Aku pergi bukan karena aku tidak cinta, tapi karena aku ingin hidup. Aku ingin menjadi aku tanpa harus menghilang demi siapapun. Dan jika suatu hari kamu bertanya kenapa aku berubah, jawabannya sederhana. Aku lelah mengalah di hubungan yang tidak pernah berjuang untukku. Artinya hatimu memang sedang butuh ditemani. Gak apa-apa kalau hari ini kamu belum kuat. Masih ingat, masih rindu, masih sakit. Semua itu manusiawi.
Pelan-pelan ya, tidak semua luka harus sembuh hari ini. Terima kasih sudah bertahan sejauh ini dan jujur pada perasaanmu sendiri. Kalau video ini menemani malammu, jangan lupa like, komentar, dan subscribe Silent Verse Studio. Biar saat sepi datang lagi,